Nüüd oleme jälle puidutöökojas, täna on 3. mai, aga kui eelnevalt siin restaureeriti aknaid, siis samas töökojas restaureeritakse ka veranda sisemised uksed. Ustega töö algas sellest, et kõigepealt tuli objektilt leida õiged uksed, et siin on nagu 4 ukselehte, aga hoones on mõlemal korrusel sarnased uksed, et siis kõigepealt tuli leida nagu õiged uksed, mis läksid õigesse avasse. Järgmine asi oli see, et tuli ära mõõta avalaiused, kõrgused, et kas need ukselehed sinna kenasti sobivad. Siis võtsime kogu lengi seina seest välja, tõime töökotta, panime siia püsti. Kõige mugavam uste korralikku käimist ongi vaadata töökojas, et seda saab ilusti täis nurka ajada. Seal objektil olid seinad natuke vajunud, oli rombis. Ja siis, kui sai töökojas need asjad üles pandud, siis järgmine asi oli värvi mahavõtmine, et enne värvi mahavõtmist ei näe, et kus need suuremad puidukahjustused on, kust on midagi maha ööveldatud. Et siin nende uste puhul ongi näha, et siin alt oli maha saetud põhimõtteliselt kuskil 3 sentimeetrit, ilmselt sellepärast, et toa pool on põrand tõusnud. Ja nüüd, et seda olukorda nagu tagasi taastada, et siis me liimisime siia alla ribad juurde. Siin on isegi näha paar tükki, et need olid siis lisatud siia algse nagu lävepaku peale. Kuna uksed olid lühemaks saetud, sellised jupid, need me võtsime ära muidugi ja see vana lävepakk jääb alles. Tal on niisugune kena kulumisjälg. Siis peale värvi mahavõtmist hakkasime kohe siia hingede peale proovima, et näha, et kuidas need vahed ja asjad kõik on, et nende uste puhul tegelikult servades ei olnudki väga midagi vaja teha, et üsna normaalsed vahed, ainult alt siis tuli juurde liimida. Teise uksepaariga oli ka servadesse liimimist. Mõnes kohas olid servad läinud katki, siit oli üks tükk ära murdunud, siin on need servariivid, siis millega fikseeritakse. Luku koha pealt on üsna tavaline, luku vastuse koht siis, et on midagi ära murdunud, tuleb täis plommida. Peale puiduparandusi ongi järgmine asi siis põhjalik pahteldus, lihv. Lihvimist tehakse nii käsitsi kui masinaga. Siis üks suur töö on muidugi metallid, et uksel on siis, siin on näha, on need servariivid, mis käivad siia passiivse ukse poole sisse süvistatult, saab ära fikseerida. On lukuraamid erinevad ja siis dekoratiivne käepide, et see oli ka nagu paksu värviga kaetud, puhastasime välja lahusega ja siis veel messingarja peal. Ja hinged. Et metallidega tihti me teeme niimoodi, et me isegi ei värvi neid, vaid lakime, et see vana nagu metallipind jääb täitsa ilus. Teine variant ongi siis pulber värvida. Kui uksed on 120 paberiga lihvitud, siis järgmine suurem etapp ongi kruntimine. Krundime linaolivärviga, mis on kergelt vedelamaks tehtud lahustiga, kuskil 5% ulatuses. Aga üks väiksem etapp, mida mõnikord unustatakse ära, on see, et tegelikult oksakohad tuleb üle lakkida. Ja põhjus on selles, et lihtsalt kui seda ei tee, siis hakkab aja jooksul sealt imitsema vaiku, tekivad koledad kollased kohad, et seda võib sageli näha mõnes kohas, kus on selline oluline töövõte nagu tegemata jäetud. Ja siis lakk ongi, nimetus on isoleerlakk, ta koosneb shellakist, seal veel mõnest komponendist, et ta tekitab sellise paksu barjääri siis oksakohtade peale, et väikse pintsliga lihtsalt tupsutatakse need kohad üle ja kuivab üsna kiiresti, mõne minutiga on kuiv, saab krundi peale visata. Uks siis krunditakse kergelt lahustiga vedeldatud linaolivärviga. Et see on nagu see kõige esimene siis kaitsev kiht, mis imbub sügavamale. Ja iga kihiga lähebki see värv nagu rasvasemaks, et viimane kiht on kindlasti selline, kuhu laustit ei panda. Ja linaoli värvimisel ongi see põhimõte, et pigem nagu üsna õhuksed kihid.
aga siis rohkem kihte, muidugi tänapäeval, vanasti võib-olla pandi 5 kihti, tänapäeval keegi ei jõua nii palju oodata. Et siis üldiselt tehakse nii, et pannakse 1 krundikiht ja 2 põhikihti. Kokku 3 kihti. Krundikiht ei pea olema teostatud mingi suurepärase täpsusega. Viimased kihid tehakse niimoodi, et oleks ilus sirge pintslijoon näha. Ja siis oluline on värvimise järjekord, et kõigepealt tavaliselt tehaksegi tahvlid keskelt ära, piirdeliistud. Järgmisena tehakse ukse välisperimeeter ja kõige viimasena siis tehakse need suured raampuud, kõigepealt horisontaalne, siis vertikaalne, et see puiduühenduskoht jääks nagu loogiline värvi alt paistma. Vinaali värvi, positiivne pool on see, et ta imbub kenasti sisse, kulub väärikalt, jääb selline kraklee või krokodillinahk. On võimalik lihtsalt üle lihvida, üle värvida, sünteetiliste värvidega on enamasti nii, et tuleb maha võtma ja uuesti panema. Aga miinuspool on see, et ta kuivab kaua, et selle värvi kuivamisaeg on vähemalt paar päeva, võib-olla 3 isegi, siis võiks nagu järgmise kihi panna. Pigem õhuksed kihid ja rohkem kihte, et kui liiga paksult värvi peale kanda, siis tekivad kuivamiskortsud ja kuivab tavalisest veel kauem. Isegi see värvitehnika võiks olla selline, et alguses risti-rästi ja siis tõmmata pikki puidusüüd. Aga vanadel hoonetel kindlasti ütleks, et see on nagu ainuõige värvitüüp. Kaasaegsed värvid ei sobi. Nii.